thaij dua phab ob na. Lub qhov kub koj ntsis kub koj na. Nyob rau Facebook lawv tsuas hnub nyoog peb tso txij 10 nas this xwb, dej khi yom, peb yuav thaij phab no yog phab ob. Zaub zoo tshaj plaws li. Nrau zoo kawg kiag na, phooj ywg Tsav Yeej Tus thiab peb tug me tus no nrau zoo kawg kiag na. Tsim nyog kiag sawv daws tos tos li na kuv nyuag na. Koj los yeej sab, kuv los yeej sab na. Plam plaws xwb na, nplam kiag lawm. Rau zoo tshaj plaws na. Phooj ywg Txoos Mis tus, phooj ywg Tsav Yeej tus nrau rau ib qho to loj kawg nkaus na. Koj los yeej ntshai, kuv los yeej ntshai na. Qeb kiag, qab kiag qhov thiab na. Qab kiag phooj ywg Tsav Yeej tus ib kub kiag no thiab na. Kub thib ob no na. Qab kub thib ob kiag lawm na. Tsis ua li cas na, phooj ywg Tsav Yeej tus yeej tsis tau ntshai kiag na. Muab nqa tuav cia kiag no lawm. Tsis tau ntshai na. Tsis tau ntshai kiag li ntag na. Phooj ywg Tsav Yeej tus ntawm no rau li no xwb tsis tau ntshai kiag na. Siab tus yawg. Tsis yog tias plam yuav khiav na, nkawd tseem so xwb na. Plam plhuav thiab, tsis tau ntshai kiag na. Tawv tas zog li na. Txhob luam zog. Los kiag rau mus nram no lawm, mus nram qab tshav no na. Rov qab rau kiag qho na. Tsis tau ntshai thiab na, los kiag mus nram no na. Rau kub thib peb sab kawg kiag li. Tsis ua li cas na, tej zaum phooj ywg Tsav Yeej tus xoob siab me ntsis me ntsis na. Tsis ua li cas na, phooj ywg Tsav Yeej tus tau xoob siab lawm. Tsis ua li cas. Phooj ywg Txoos Mis tus tau yeej kiag na. Rau zoo kawg nkaus na.